Chule, phat jousea hin, YouTube a kilot le, Gangpijang, imalam jousea, na khantou dan u le, na kilungto dan u ho kimu in. Ka neo lai in jong, kut na man u jong le, ka hung ji in, ka thanom mama jeng in, hitabang khat chu ahin, ahinla. Hilai a kimanchah ding chu ka thanom mama jeng in, tunin Pathen in eihin puilut in, Pa Pathen tah a ka pen ahi. Kei hi ijouvin nan seitan, ka min tah hi Pa Mangthong kahin, Pathen jal in ka gollhang lai, ka jinei masang in jong, tuin i kidou tauvin, hijongle, phaicham gam a mission field ho ahilou le, chom chom a hin, mission ECA ka theipoi, mission ka theipoi, ti ho toh hin, Pathen vahchoi la na kisa khom in, ahi ding hin, Manipuri gospel song lang hi kana lunglut ahi. Hiche toh kilhon chun kana kalson jing in, Pathen jal in ahile tuni kidou tauvin. Ahile, ei jong hi i lungthim a tongkha in, hijeh chun athu le apaochang ho vang agil mama jeh in, i lungthim a tongkha in, hijongle, ichan ham khat gei tahsa ahin, lungthim natna um jeh hin, beng ngan kana ngai, kei jong kana sa ji tapon hijongle, ipi ham, tuchung tol a hin, mi phabep khat in nasah ding ahi. Pathen loupina ding ahile, kasah ding jeng ahi, kahin sa thou peh in. Ipi hijongle, kaga seidoh nom chu, keima testimony hi, Pathen jal in jinei jou nung hijongle, hahsatna tamtah um jongle, tuni chan geiya kalsong thei a jong hi, Pathen kathangvah in ahi. Kaloinu jong hi, Phaigam mi ho ahin, hijongle, Pathen thua kalson ding kati tengle, aman, imacha, suhnoh phatna beihel in, kiphal tah in, in lhadoh jin. Houbung a vahchoi la kasah ding jongle, thu kasei ding hijongle, taona eineipi jin, eivailhah jin. Kahinkho nom in, kathusei jong athu jin a-el jin. Jin tunin, kaji, ka insung miten eisupport jal a hung vahdoh thei kahi, insunga mi upa kahi, ucha 10 kahiuvin, 10 lah a hi, tuhin, numei thum le pasal khat aneo pen pa, YouTube dunga namu diu ahi, Koilas Thangminchon ti pa ho. Ama ho aneo pen ahi, ama ho jinei lou, ama ho pasal a um ta, adang seh ti jaji kanei tauve. Hijeh chun tuchung kahung doh theina jong ama hi, kei pan ijakai in khel thei jeh chun hung vahdoh thei kahi. Chun amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Hiti chu hin Pathen jal in cha ni kanei jin. Nikho khat ni le Pathen na hi tong nom jongle itoh thei lou nikho hung lhung ding ahi. Phat chih dan ho igel thei mi tiuvin. Hijeh chun houbung a jong phat kapen ahi. Kaji ding jong phat, kacha ding jong phat, ka insung ding jong phat tamtah kapen ahi tuchan hin Pathen jal in. Ahinla, houbung mipi ho toh hitia hi kalson khom a Pathen vahchoi la sah ding hi kathanom in, hijeh a chu, boina tamtah um jongle, tarik 17 a pat a hi hung potdoh kei hon tai. Kakeh khat dang hung lhung ding ahitan in kan dalha kan hon hi. Hijongle Pathen jal in, tuni chan a kalsong lele thei in, hijeh chun nataonau, neihin geldoh jing uvin lang, hijeh chun. Kei a dinga jong evangelist pu hi lhagao hinkho a pa tabang eikaihoitu ahi, hijeh a chu. Jinei jou nung hijongle ken vang nanung kajui jing ding ahi ti kakipeh lah ahi. Hijeh a chu, houbung mite hon taona nin daljui ding uva, kahung taona hin tin, mihing hina seikhel seivang Pakai min kingaidam ute, chan chu.